Una araña puede oírte desde el otro lado de la habitación. En el reino arácnido, el escuchar no necesita de tímpanos. No tener oídos no es carencia, sino virtud. Denotar el peligro mediante la vibración. Mi voz, mi canto, como peligro de muerte, antes cerca, ahora lejos, ahora lejos, antes. Cerca. El tacto como escucha. Un mundo sensorial más que humano, como el canto de la soprano o del contratenor. A partir del chirrido de una silla, reescribimos tu historia. El espanto ante lo agudo, frecuencias más sensibles que las de tus enemigos. Las arañas escuchan el sonido de la telaraña al cazar. ¡Guerra! La guerra, la que siempre está sonando. La del eterno ruido. Todos, todos pertenecemos a su red. No hay escapatoria. ¿Escuchas su grito sobrehumano a causa del trabajo, amor? Quien perturbe la tranquilidad del laborare será condenado al extremo. Red, existencia, la perfección. La telaraña, instrumento de Dios. Cada hilo de telaraña sintoniza una amplia gama de notas diferentes. Un violín del futuro. Materiales suprasensibles para una tecnología futura, una tecnología del lenguaje, de la comunicación entre especies sin idioma, conocimiento de la red en la palma de mi lengua. En el principio fue la palabra, antes del espacio-tiempo, lo pluriversal más allá del verbo. Por eso, al principio, fue la palabra hecha luz, la reverberación en la boca, en la cueva del cuerpo, la oquedad de nuestro ser. ¿Me escuchas? Gracias a la electricidad. Nos escuchas gracias a la electricidad. En boca cerrada no entran arañas, pero aquí la cosa es entrar, penetrar en lo otro, lo no tan ajeno, lo animal. Si te arrancara todas las patas, te quedarías sorda,
no movimiento es el silencio absoluto, la muerte. Ondas sonoras quietas. Captación del sonido, de lo mal que suena el mundo, de lo peligroso que suena el mundo. Un sospechar del sonido, alerta. Sobrevivir en el cosmos es una virtud. La electricidad atmosférica te eleva para un desplazamiento constante, un no estático, un divagar en tu red, en tu trabajo, en tu cometido vital, lo incansable de la pasión, lo irremediable, lo único. Perteneces al reino animal por tu sangre azul. Tus redes soportan los golpes y los vientos huracanados. Solo un hilo cesará la violencia. Una estructura diseñada para que cada hilo pueda sacrificarse por el resto de la telaraña. Solidaridad sedal. Necesario mártir de una compleja estructura social y arquitectónica. La adaptación al medio. Improvisación desde el conocimiento. Sabiduría natural. La eliminación del miedo. La revolución teológica. Y de nuevo, la voz. ¿Me escuchas?
Thank you.
subiendo. Oh, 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 la pared. Arrímate, arrímate, paloma, ay, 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 arrímate, yo soy. Arrímate, palomilla, yo soy un mueble viejo, un mueble. Hable viejo, un mueble viejo y arrumbadito yo la pared. Un mueble viejo arrumbadito a la pared.